Salama na amani dju lahanyu si ndo wananyi wahe shama la Suluhu, ikao ngasi mdjuma uzonesa ha undro ukaya kapvatsi shawira harumwa entsi ya Komori, karina huyunda izo ndrabo, ritsi hadalane raha, henu wandru walona ezi no itsahao, we djarenge hatua yahao wadjo ka iladhimu wafanye enamna wadjo kansi na daula Farantsa randzi, ngo wakati la mndru adwamba za sa, ede za sabuzi, ede mana uka ngarona uka wanu warenge yezi. Ha nvu wa rwaraza sharia, na nde mwananyasi mheshimiwa Azali Assoumani, kasina haja neza ndrongoo izo, pvao wanu wanona enda warusambio nde hali iyo. Halafu leo, kasina bahati tsena ya uka mi nde mwandzishi wahe le shama la Suluhu, tsiundro bahati ya uka tsilahiki tsena wakati wa saya mwananyasi Zirari Mmadi kawi nde raisi wahe le shama la Suluhu, ikao pvanu zamba pvanu ye ngurengo funvu harumwa ye maandamano ya sakansi ya daima, yahe wanu wawanao, ndawo, ne yezi ya kantsi ha nvu, ikantsi ha nvu mana kapvatsi sharia, ikantsi ha nvu harudi tsena wafanya nyitsaguzi zitsona za tsukantsi harumwa sharia. Sha izo, yo nukta nyindrwadji mana wanu wenda harumwa nyitsaguzi pvatsuka sharia, karitsudjua rambedja. Almuradi wandru wanu wo sawa. Halafu, tsikandza leo, wana maraisi, ntsundjia hakuu harumwa ila ukaya udjeleze ila faida wihundrao harumwa ye maandamano yanu. Sha tsika handza urenge daka mana rihwishiya juzi, harumwa ze mbapvu za sauti za galère, hunu Marseille, ukahonesa ze hatwari za rikalantsiza, ukaya tsainu mheshimiwa Azali Assoumani harwaraza sharia ngwendo, ngufanyo izo wandzao, pvao wawanona ye, ngwa hunu Ulaya, ari ngwafanyo maandamano, beka we urenga funvu, sha kwatsufa ngwadjua ukaya, ulona ze hutwamu zahe Komori, nde Farantsa, no kwatsusubutu amba za ndrongoo izo, sha we ukahonesa juzi zila hatwari ukaya ngariwanawe hali iyo ngaridjibwa nao, ha shilahiri, sha karitsuona za ndrongoo za ladhimu. Halafu tsidjo handza uredjei mbapvi izo wadjeleza juzi, uronese mbapvi ha ufupvi, udjo urenga reka nukta ndzima au mbili, ili utsidjo ka mnde ha kuleo, uronese ze hatwari za rikalantsizo mwana maraisi, ikao ngariwanao hunu ha yezi, na pvo harumwa eza sabu ze daula Farantsa ngena ze barnamaji zahe, montsi hari uwa harumwa unanya wahatru, sha harudi tsena nguhundro na zila faida, pvatsu nkasiri rihundru hata. Halafu, yo nde mada ndjo kandza udjitekeleze, mwana maraisi wahe Suluhu, ngamdjo unika mndrongo wa pvasa, ili ushinde udjitekeleze mwana maraisi wahe Suluhu, ngauna mndrongo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa ye masiwa ya Komori, salama na uongofu dju lanyu. Ha mara yangina ridja leo, ha mnasaba wa shinda rinyeseze zifikira zatru, jimla za zitambu ya majaraha ilo kamba, ya siasa ilo kamba nde yaremao umma wa Komori. Tsuswenda harumwa ndzia nyengi, nikatsi nde uonesa zisiasa na mibabandrano ya wanadamu na fikra. Ilo kamba ni ntswandisa na zi nyijumbe, ilo kamba ni risuzitama leo zilo hule Komori, ari nde nirongolwao Umoja wa Dunia, Nations Unies, mdjuwa amba ne wakati tarehi 24 ya Mars, wakati rakovoti, wale wakovoti, wakufanya widzi wa zivoti, ujumbe unu uwo uwo, uka udzitekeleza oho, Ligue Arabe, Nations Unies, Union Européenne, Union Africaine, Conférence Islamique, ini irongolwao Francophonie, pia waka oho. Watru wao zijanibu zo, kapvatsi mtru aona amba ne isi i pouvoir irenge zivoti rangu alfajiri 4 heures, wadjadze ya mahisi Ndzuwani. Kapvatsi mtru aona amba ne wale warongolwao ma chasseurs, wale wahudumuo umoja na zijanibu zontsi zikao amba zishindana, wale wangaliao watrundao zivoti. Kapvatsi waona amba watru wao wazilo wasifanye zihazi zao. Kapvatsi watru waona amba ne zivoti, baanda watru wafanya zo pia, majeshi wadja wakorenga ya makanga ya uvoti, wayapvinge, wandra yatrie pvahali ha uyahifadhwi, namna ilo kamba wafanye izo watsahao, watowe ya marunda ilo kamba ndo yatsahao. Wami ntsande haraka haraka, nieleze amba ne, itwamaa ya Mkomori kaisulazimu yaketsi harimwa watawalifu harumwa zijanibu zini, mana mengoni mwa zijanibu zini, wo nde utawalifu wapvingwa wakiambeliwa na Farantsa, mana pvanu watawalia le dunia, kwa kila mtru ana zone d'influence yahe. Yatru hunu zone francophone zitsi 15 ilo kamba zisurumia mapesa ya shi Farantsa, basi Ikomori ya pvapvo mengoni mwa pvahali ilo kamba kwa kila zo Mfarantsa atsahao azitawalise izo nde zikao. Donc watru wao pia risudzinese ngezi amba ne risutumainie watru wao waja wariwanilie be nde kinyume, na hane tarehi, tsongwa ile tarehi, ile mkinika tarehi 12, 1997, wakati ilo kamba Indzuwani, haiwo ilo kamba Mfarantsa awandiso umidza wana wa Indzuwani wawane, basi 97 iyo, Mfarantsa amidzi wana wa Ndzuwani wawane. Na uwana yao wakuwana na ipouvoir, ilo kamba msujua amba usinya mkataba baina ya isirikali ya Shikomoro na Ifarantsa, amba ne kwa kila wakati ikao amba ne isirikali ya Komoro ya harumwa hatwari, ha inirongoleo souveraineté yayo, imipaka yayo, basi Ifarantsa ije ikingie, iwane na watru wao wakao amba watsaha menye umoja wa Ikomoro. Nde kinyume Mfarantsa ahara, arongoa amba zo tsi trongo zahe, kaja, aja saidia wakati wo Taki Abdulkarim nde aka. Basi muono amba ne, non seulement kaja saidia be waye nde akomidza wana wa shi Ndzuwani, wawane waona wao. Ija mikataba iyo ipia ipviri, mja muono amba ne, Azali Assoumani, aja afanya ya mapinduzi, iyo, l'an 1999, ija itsongeza amba ne, amenye zisharia pia, hata ija ifanyiha amba leo, pvanu rizirongwao, itsi yatru ya Komoro, mikataba ilo kamba isinywa baina ya Azali Assoumani, hapvo amrengeledzea Mfarantsa isiasa yahe, aketsi Komoro, ija iparihana amba leo, Ikomoro uyoyo pia kamili leo, ya inirongoleo zone ultra périphérique européenne. Pvapvo ami ntsandri ha uharaka nieledze amba ne, zikondo za voti zini rizoanao leo, ya ma leadership, ilo kamba wasudzitekeleza, ya harumwa ya marengwe na pia, kapvatsi hata mtru moja avumbwao zitaabu zo, be nde kinyume, kwa kila mtru, zitrongo za kweli, karisubutu rambe maraiya itaabu iliyo. Na pvapvo nde pvahali pvulo hatwari, mana nsukia, isirikali ya trambo ini ya nyumeni ini yavumbulwa, ari wasuhudumu namna ilo kamba zitaabu zao, balozi Mfarantsa, nde azipariye shauri, mauri mfano, nde zisindasi ilo kamba zo za unyalia, ari balozi Mfarantsa, ari maministre, wabalozi wa, no, wanorongolwao mawaziri wa Ikomoro, wande madza wandisa ufanya mahadisi waona isirikali ya Shifarantsa amba waja wasaidie. Na tsikia tsena, balozi, ministre wangina tsena raha haudzitekeleza akorongoa amba ne zibandari, wo wakade ministre wahusu zibandari na ya malozi na zangina, akorongoa amba ne projet yao, nde na nyumeni ini, isirikali ya nyumeni ini, projet yao watsaha Ishini, waja wasaidie wafanye wahe zibandari. Pvapvo wami ntsandro ngwe amba ne, ikaye lazimu Ikomoro, wanadamu wa Komoro, wanu warongolwao ma élite, rifikirie namna yangina ya utsaha rifanye siasa Komoro. Badala ya ukamba ne, riwambie uwaraiya, wajuo wadzi arme, riwane na utawalifu, au inirongolwao néocolonialisme, kimnya pvapvo, wanadamu wasuwana waona wao, beka wasuwambia uwaraiya, washuka mabareni wawanao, wawambia ihatwari ya kweli amba pvanu, trongo ihudumlwao pvanu, nde uripvoshea mandini yatru, ili warifanye amba ribaki kwa kila wakati en permanence, rike wamizi, harumwa daula ya Shifarantsa, na daula zangina. Marahaba, Raisi Hasulu, heli wajitekeleza, awapvo mfumo ujao, baada ngaridjoka no mkontsi unu, bahawo ngodjoja udunge harumwa heli iyo, sha wapvasa ngodjoja usindie ndrongondro harumwa zila taabu ne migala, wonese ndrongondro upande he madini na izo pia, mana pvo leo huonesa, sha tsidjwandza uitimize yapvo kaya, yapvo huonesa iyo nge msahurenge, wana secondaire yapvo ulahe, sha hususwani uonese ila hatwari ukaya beka wewe ngorengo fungu harumwa la maandamano, sha ngono hatwari ko wananyasi pvao kwatsina haja, wandru wanu ngwawo sawa harumwa eza sabuzi. Marahaba, tsidjwandza udjitekeleze utimizi yapvo uone heli ya u. No, hawenda nimalize, yani ntsanyise dzemba kweli, leo, zitambu ziremao itsi yatru, wasi rahima ari daiwo, ra wanu warongolwa ma CNT, ra wanu kawasina siasa pia, pvo rahima ari waniyao. Ini shabaha ya leo, mba, leo kweli, wo waka wako dhulumu Ikomori waona Azali, leo wamaezi, watru, wamaezi pia mbane, isirikali ini tsaho iripvele harumwa émergence, zini tambo ya handa. Ya pvili, ipvori wanao, wana watru leo, kawaka 75 na 77, wakati Ali Swalihi hako ulawa. Amtsaho utimizia, de wanadamu wa wanao leo, wo wana watru. Donc, ilazimu riwambie zikweli, zikweli zatru, de namna ritsoketso na Mfarantsa, de namna ritsoshinda orihime ridailie itsi yatru. Itsi yatru ike na uhuru wa kweli, risuke mbane hazi yatru Ikomoro, risula bwa indépendance na indépendance, wanadamu udzikimu sino, ça ne sert à rien rike na indépendance, neka karisina indépendance, harumwa zi dimension souveraineté, harumwa i monnaie, na i ardhi, na i hifadhi, na zangina. Marahaba, Raisi wa Suluhu, ngodjo redjei tsena harumwa ze mada izo, hukaya ngarudjuwa ukaya kapvatsi ilo ndziro djapvo ubinadamu hatru wasa watsambaziwa, unanya hatru watsambaziwa, no ze janibu zinu za ra wanu wa, ndo waroswa mbioni Azali Assoumani, Mheshimiwa Azali Assoumani, ra yeye, yakantsi ze mamlaka pvo yalo na nvuu, ngarono ka wandru wanu kwatsina haja, sha ngodjo ziredjei ndrongondro, ili releze maraya ndrongondro, apvo marahaba mendji, mwanama Raisi Suluhu. Tsimbesha marahaba pvo mwanivulishia, ritso onana tsena wakati wangina. Maasalamu.